mis ma selle rahaga peale hakkan kate? Ega ma kate rahaga auda ei lähe kate. Ei, ma räägin. Jah. Kõige paljule see raha kate. Juhu, Tarmo, sul on rikas naaber! Oota, kus see? Mis sa augud nii palju? Kuule, aga Tarmo peaks küll Jaani tulele kutsuma mingi aeg. See on ju normaalne vendre. Ei, no ta on siin samas ju. Kuule, mis sa kutsu arvad? Pärast teeme mingi räpi video sellest. Täiesti. Et käisi ma, sõime raud nõgest ja oli äger. Kõigepealt mängis ennast kohti ja siis kõdima, et mina kaotasin kõik selle, kõdima, mis ma olin võitnud, kõdima, no see tuubeldamine värgis. Me panime sinne pomme ka arv. Pomme ei pand see kord või? Ei pand. Okei. Kaua... Kaua läksid, sa kõrdi kuhi kokku ajada. No mina ei tea, ta lihtsalt tekib lihtsalt aja pikku vaata. See on tavaline tööt, et vaata, siis ikka tekib. Need üleval, need kõdime, mis rohelised on. See tegi täna tema üksinda, need karvane Jeesus. Selle kõrdima, selle kivi müüri järjest tõi, need kõrdima konna natterat. Ära solva mind, sellepärast kui sa ütled Jeesus ja minul on Jeesusega konflikt vaata, siis ma võtan kohe isiklikult rõh. Me lihtsalt peame nüüd piisavalt palju neid kainid inimesed, kui ta ei läheks sinna kõrde põllu peale sinna poole. Minust räägid või? Ei noh, saad aru, ma saagisin küll siit seda ära, et seda ära, et on alt, et see on kunagi vaata pehme vaata. Ergo! No siia ka jooki! Me võtame oma sisse.